Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatani tu hata jumulu mahita martangia. Asini rohama dihamu doho damena sia devata ama doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tu hata nagabe terpujamita di pertanyaan di bagasan tikion tersurat do di sada Samuel 2 ayat sada 110. Ujaha majo isini turpuki tu tonga-tongata. Jala tepeti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Dungi martangi yang masihanna. Ninnama. Marulupuluk marohaku mida jahuba. Tibullo tadukku di bagasa jahuba. Nahir tapsi tutudo pamangaku dopak akka musuku. Ubahen nalas rohaku di pangurupiomi. Dangarong nabadia tudo sejahuba. Ay danga dong dukon ni ho, jala danga dong partano batuan, dukon ni di bataku. Unang saidat dati hamu manenganengahon hagijangon, unang ruar hata jukat siapa mangamuna, ay jahuba do di bata napuna akka parbinotoan, jala ibana dumasing akka pabahenan. Marponggola do sior ni ulu balang, jala marhohos hatugarod do akka nang maddate. Akka nalubian na selaon, laudo masari si panganon, jala akka naraparhian marlangge-langge. Pola tubuan anak pitu na holhian, jala merus buti si torop anak hian. Jahuba do na mabunu doho na panguluhon, iba na patuato tubanuatoru doho panakokkom muse. Jahuba do na mabahip bugos doho mabahip mamora, iba na do payjurhon, laus ibana patibulhom muse. Ibana pahehehon sian horbuk, halak na tarjepol hian, jala dipatibul na pugusi sian gabbo, laho pahudulhon tulabung nyaka nasangap. Jala diturpukon habang saha muliaw tunasida, ay jahuba do napuna akka ujahan ni tanoon, jala dipaujak di atas na hasyanganon. Say naramotan na do pak niak kana niasyanna. Alai say pared depon na do di bagasan hahulumon, yang go akka parjahati. Ay dada binahen ni hagugun sa diri marhuasu bawa. Say natuduk do bahenon ni Jahuba, halak akka na mangalo ibana. Makuling ronggur na di benua gijang di atas nasida. Jahuba manguhum akka ujung ni tanoos sugut. Jala lehoron na hamuliaw turajana, jala patibulon na sugut taduk ni Mesias na. Ima saha na. Donga saha persyaon di bagasan tuhata Jesus, pasti do las roha molo terkabul akka pangiduan, molo tercapai akka cita-cita, manang terwujud sita-cita ni roha. Isarana molo tabba pangomoan manang tabba artana. Yesoi sinur na pinahan gabi dan diulana, pasti do las roha. Akka natoras pe pasti do las rohana, mulunung ngasidung kuliah ni anak konna di tikina. Apalagi ma molo pitor dapota keriju muse, dohot akka las ni rohana asing dope. Sipata ala ni las ni rohana ala na terkabuli pangiduan na, uludo sahatu napatupa acara syukuran. Yesui pasahaton hamoliation na tuhurian. Donga saha persyaon, si Hanna pe jolma ni si Elkana diturpukon, di bagasan las ni roha do pakki lalaanna. Las rohana, ala nunga dia lusi debata si hol ni rohana naung liling di paima. Ahamay, ima siala nunga di basa-basa hud debata sada danak di tonga-tonga ni keluargana na margoar si Samuel. Hana bersuka cita karena Tuhan telah menjawab doanya dengan mengaruniakan seorang anak. Dilasnya rohanai dipuji jala dipasanga ibana do debata. Laos di hati dakun ibana do haburjuon ni debata.
naung pahicaton keadaan ninguluna, sian na dianggap rendahian, terhina, dipandang sebelah mata, gabe tibul manang sangap. Memang sebelumnya leas do roha ni si Peninna, ima istri kedua ni si Elkana. Leas do rohana marnida si Hanna, ala naso marianak konidope. Anggo si Peninna marianak kodo. Gabi gijang do rohani si Peninna, maradupon si Hanna. Juk do saya digitihi si Peninnai rohani si Hanna. Direhei ala naholi bortianna, manang mandul. Gabi saya marsak marohani si Hannai, jala jut saya tu matangis, ala pabahenan ni si Peninnai. Mangape juk ma dak selera si Hanna. Donga sa porsiaon, ati pe saya marukil jala tertekan pakilalaan ni si Hanna di bahin ibang nga si Peninnai. Alai bengek di bana mengadupi sa luhut nai. Saya di bajono ibana do dirina tu Tuhani. Saya martangiang do ibana tu di bata, mengaluhon akan apojok di bagasan rohana. Dada gabi madau ibana siya di bata alan yak kaarsak ni rohanai. Jala ditikina marparbue do bengek ni rohanai. Diului di bata do tangiang ni si Hannai. Di basa-basahod do sada anak di ibana, ima si Samuel. Muba ma arsak ni rohana, gabelas ni roha. Jala marulupulup mida di bata. Bangkit mamuse semangakna, nauksanga terpurukian. Dungi diudukna, dipilihon ibana do si Samuel tu di bata. Hobbar tu jajina, manang hobbar tu nazar ni si Hanna ujui. Asa gabi parhubas ni debata si Samuel di bagas corona. Donga saha porsiaon, dung dipelehon si Hanna si Samuel tu bagas joro ni debata, dihatidakon ibana maditurpugon. Las ni rohana siala naung diului debata pangiduan nai. Didok naking di ait sada saha tu dua. Marulupuluk marohakku mida Jehovah. Tibullo tadukku di bagasa Jehovah. Nahir tap situtudo pamangaku dopak akka musuku. Ubahen nalas rohakku di pangurupyomi. Dangarong nabadia tudus sa Jehovah. Ay dangadong dukon niho. Jala dangadong partano batuan dukon ni di bataku. Songonima dihatidakon si Hanna las ni rohana ala pangurupyon ni di batak. Dukoni laos uduk do muse dihatidakon si Hanna babua naso pasobun ni debata akana porsiai nasa benget mersigatung tu debata gabe lalap di bagasan arsa ni rohana alai ditatap do akka pardangolan ni na porsiai jalatuk do huaso ni debata patupa akka halongangan lahu peluahon akana porsiai sian akka arsak manang pardangolan ni nguluna. Jalaima naung jinalo ni si Hanna di nguluna. Donga saha porsiaon, laos gabi si patugu ha porsiaon, doho pakirimot tama pengalaman ni si Hannaon. Sudedo tangiang nyakana porsiai ditangihon di bata. Ditatak do akka pardangolat tabi. Jala alusan ni debatado muse akka tangiak tai. Hobbar tu pangatur ni Tuhani ditiki nabi nuhulna. Jala diturpukon, laos dipaingok do, naso di halomohod di bata akka nagijang marroha. Akka najukat, nalias mida dongan najolma, akka pangarehei, pangguturi akka nadaulat marroha. Dusun akka sialo di batado halak si songoni. Mulu seolo muba marhuaso do di bata patutoru saluhut nai. Alai si balikna akka na marsi hohot di dalam ni debata na sebenget mersigat tuk tu debata
naserep marroha ati pe mangadobi akka parukilo ningulu pati bulon ni debatado museditikina songon si hannai jala taruli pasu-pasu nasihat Tuhani dibaheni laos gabe tiruam ma habengeton ni si hannai nang dingulutta ati pe songgop akka parukilon doho arsa ni roha ati pe direhei diicahi ibana alai dang gabi madau ibana siat Tuhani dang gabi madabu ibana tu padilian dang gabi dipalos son ibana najat balos ni najat alai laos kedanido na mangojar nguluna toktong jonok tu Tuhani Tuhanido pangaluluan na sumurung Tuhanido persigatungan na jala parbuai ni habengeton nai taruli do ibana di pangurupion doho pasu-pasu nasihat Tuhani las rohana jala marulubulup tordina mida debata jala dang lupa ibana mamuji-muji debata huhut maddok moliate tu Tuhani alanya kapasu-pasu naong jinalona hita piattong toktong ma tabuji jala tadok moliate tu Tuhattai alanunga dipatibul debata ngulutta sian hahulumon ni dosai tu hati uron di bagasan Yesus Kristus jala ahape parukilon namasa di ngulutta bohape borak ni sitaonon data adopi Tuhanima naseta pangasahon ai tukdo waso ni Tuhattai paubahon akka arsa ni roha gabe las ni roha songon hatanai na maddok ai danga dong nasutar patupa debata amen martang yang mahita moliate mali Tuhan di hatam nakubige hami tugu-tugu mangulunami asa hopar tulomo ni roham di bagasan Yesus Kristus martang yang kami amen.